turi no kuri Facebook na YouTube VOA Radio Yacu. Ndabaramukije mwese nshuti banywanyi ba radio Ijwi ry'Amerika aho muri hose. Muri uyu mwanya muri kumwe nanjye Eugenia Mukankusi basuhuza kandi mbaye ikaze mu makuru yacu yo kuri uyu mugoroba. Amakuru dutegura tukanabagezaho duherereye mu ngo zacu mu rwego rwo kwirinda no gufasha guhagarika ikwirakwira ry'icyorezo cya virusi ya corona. Vice Perezida w'u Burundi Prosper Bazombanza hamwe na Minisitiri w'Intebe Alain Guillaume Bunyoni barahiriye uyu munsi kwa gatatu imbere y'inteko ishinga amategeko kuzatunganya imirimo bashinzwe. Jewe Engineer Prosper Bazombanza icegera c'umukuru w'igihugu c'u Burundi ndarahiye ko ntazotirigana ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi kw'ibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi n'ayandi mabwirizwa. Uwo ni Prosper Bazombanza icegera c'umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Jewe Commissaire de Police General Bunyoni Alain Guillaume mushikiranganje wa mbere ndarahiye ko ntazotirigana ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi kw'ibwirizwa shingiro rya Repubulika. Wowe ni Alain Guillaume Bunyoni umushikiranganje wa mbere w'u Burundi. Mu Burundi kandi abayobozi b'insengero barimo gufata ingamba zikomeye mu gukumira icyorezo cya virusi ya corona. Naho mu Rwanda intumwa za rubanda mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite zisaba Minisiteri y'ibikorwa remezo gukemura ibibazo bikigaragara mu iyubakwa ry'imihanda bidindiza ubuhahirane bw'abaturage mu gihugu. Izo nkuru hamwe n'izindi twabateguriye turazibagezaho ku buryo burambuye mu kanya ntimujye kure ya radio yanyu. Turahera ku makuru avugwa hirya no hino ku isi. Umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu Human Rights Watch umenyesha ko leta y'u Burundi idatanga amakuru nyayo ku bijyanye n'ikiza cya virusi ya corona kandi ko ituma abaganga n'abaforomo badahangana mu buryo bukwiye n'icyo cyorezo. Inkuru mugezwaho na Fidel Niyongabo. Ishirahamwe Human Rights Watch muri raporo yayo rivuga ko ukugene leta y'u Burundi yishuye kuri ico kiza biriko bituma haba ubwoba ko gishobora gukwiragira mu gihugu. Ishirahamwe risaba abategetsi bashasha b'u Burundi gukora uko bashobora kugira abanyagihugu baronka amakuru y'ukuri afatiye ku vyemezo akenewe cane mu ntumbero yo gukingira amagara yabo. Louis Muje umuyobozi w'ishirahamwe Human Rights Watch mu karere ko muri Afrika yo hagati avuga ko leta y'u Burundi itariki ivyifatamwo neza na gato ku bijanye n'ikiza c'umugera wa corona mu gihe gukorera mu muco no gutanga ibiharuro vy'ukuri bikenewe kugira bikingira ubuzima bw'abanyagihugu. Asaba Perezida mushasha w'u Burundi Evariste Ndayishimiye kugira igikorwa nyamukuru ivyerekeye kwishura ku kiza ca COVID hamwe no kongereza igikorwa co gupima abanyagihugu kugira bamenye uko ico kiza cifashe mu vy'ukuri mu gihugu. Ishirahamwe Human Rights Watch rivuga ko ryabajije abakozi bajejwe amagara y'abantu hamwe n'abahinga batari bake muri ico gisata mu ndwi zirangiye ku kugene ibintu vyifashe mu Burundi. Menyesha ko ababajijwe bose basavye ko amazina yabo atomenyekana co kimwe n'ibitaro bakorerako. Batangaje ko ubushikiranganje bujejwe amagara y'abantu canke inzego zijejwe umutekano bishobora kwihora kuri bo canke kubo bakorana. Abatari bake batangaje ko ubuzima bwabo bushobora kugeramirwa mu gihe bovuga ku kugena ibintu vyifashe mu gihugu bijanye n'ikiza c'umugera wa corona. Berekanye impungenge ku kwiyongera kw'ibitigiri vy'abafise ibimenyetso vya COVID-19. Bamenyesha ko ikigo c'igihugu kijejwe amagara y'abantu n'abategetsi banse gupima abanyagihugu canke gutanga amakuru y'ukuri kuri ico kiza. Igihe yarahira mu mabanga yiwe Perezida mushasha w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yarashimiye Imana ku bitigiri biri hasi vy'abanduye COVID-19 mu gihugu. Yasavye abarundi gufata ingingo zose zishoboka kugira birinde ko ico kiza gikwiragira. Yamara ishirahamwe Human Rights Watch rimenyesha ko ryaronse amakuru ko abantu bapfa bahitanywe n'ikiza c'umugera wa corona biyongeye mu ndwi zirangiye. Urakoze Fidel Niyongabo. Mu gihe tukiri kuri aya makuru yerekeye icyorezo cya virusi ya corona tuve mu Burundi tuza inaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho abanduye iyo virusi ya corona biyongereye cyane muri amezi abirashize. Thomas Kamirindi abaye inkuru irambuye. Kaminuza yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa Johns Hopkins yazobereye mu by'indwara zandura yabaruye ejo kuwa kabiri abantu banduye 34,700 mu munsi umwe rukumbi. Isobanura ko yaherukaga kubona imibare minini nk'iyi ku itariki ya 9 n'iya 24 z'ukwezi kwa kane gushize bwo bari 36,400 kuri ayo matariki imwe. Ahantu virusi ya corona yabanje kugira isibaniro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kurusha ahandi nk'umujyi wa New York n'uwa New Jersey mu burasirazuba bw'igihugu harimo harasimburwa n'ibice by'amajyepfo n'uburengerazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nka leta za Arizona, California, Mississippi, Nevada na Texas. Muri rusange Leta Zunze Ubumwe za Amerika iri ku isonga nk'uko kaminuza Johns Hopkins ibigaragaza. Abarwayi
abarwaye baragera muri 2,250,000 naho abo imaze guhitana mu gihugu bararenga 123,000. naho ku isi yose abarwaye virusi ya korona bararenga 9,300,000. abantu imaze kwica ku isi yose bo ni 478, kandi niko imibare igenda yiyongera. Tabasi Kamirindi urakoze. Komeza noneho kutujyana muri Korea y'Epfo aho umuyobozi w'ikirenga w'igihugu Kim Jong-un yahagaritse umugambi wo kohereza abasirikari ku mupaka wa Korea y'Epfo. Ikigo ntaramakuru cya leta ya Korea ya ruguru KCNA mu magambo ahinnye kiratangaza ko iki cyemezo cyafatiwe mu nama ya komisiyo ya gisirikari y'ishyaka rimwe rukumbi ry'igihugu yari iyobowe na Kim Jong-un ejo kwa kabiri ku ikoranabuhanga rya video conference. Uretse icyemezo cyo kutohereza ingabo ku mupaka, igisirikare cya Korea ya ruguru cyatangiye no kumanura imizindaro minini cyane y'indangururamajwi cyari cyarashyize ku mupaka na Korea y'Epfo. Korea ya ruguru ikoresha iyi mizindaro mu icengezamatwara ryayo muri Korea y'Epfo. Naho Minisiteri ya Korea y'Epfo ishinzwe guhuza Korea zombi yatangaje ko Korea ya ruguru yakuye inyandiko ku mbuga nkoranyambaga isanzwe inyuzaho icengezamatwara ryayo rigenewe Korea y'Epfo. Korea ya ruguru ntiyasobanuye impamvu yafashe ibi byemezo. Mu cyumweru gishize nibwo yari yatangaje ko itegura kohereza abasirikare ku mupaka. Ejo kuwa kane ibihugu byombi bizibuka imyaka 70 ishize birwanye. Korea zombi zarwanye intambara ikaze cyane yahitanye abantu barenga 3,000,000, abenshi b'abasivili, kuva mu 1950 kugera mu 1953. Radio Ijwi ry'Amerika mu Kirundi no mu Kinyarwanda i Washington DC n'amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari. Aya makuru turahera mu Burundi aho abayobozi bakuru ari bo icyegera cy'umukuru w'igihugu Prosper Bazombanza n'umushikiranganji wa mbere Alain Guillaume Bunyoni barahiye kuri uyu wa gatatu imbere y'inama nshingamateka kuzatunganya imirimo yabo. Mugenzi wacu Pierre Claver nkuru adufitiye inkuru irambuye. Imbere y'Imana mushobora byose n'imbere uwatanguye kurahira imbere y'umukuru w'igihugu inama nshingamateka na nkenguzamateka hamwe na sentare yubahiriza ibwirizwa shingiro n'icegera c'umukuru w'igihugu. Jewe Ingenieur Prosper Bazombanza icegera c'umukuru w'igihugu c'u Burundi ndarahiye ko ntazotirigana ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi kw'ibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi n'ayandi mabwirizwa. No mushikiranganje wa mbere yabigenjeje gutyo afashe bendera y'igihugu n'iy'ubumwe nk'uko wamutanguriye yabigize. Jewe Commissaire de Police Générale Bunyoni Alain Guillaume mushikiranganje wa mbere ndarahiye ko ntazotirigana ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi kw'ibwirizwa shingiro rya Repubulika. Iruhande yo kubahiriza ibwirizwa shingiro n'ayandi mategeko agenga igihugu, abo bategetsi babiri biyemeje kwirinda ico cose coza gicanishamwe abarundi, kwirinda ivyiyumviro n'ingendo zihonyabwoko, guharanira no guteza imbere agateka kazina muntu hamwe no gukingira imbibe z'igihugu. Abo bategetsi bari bemejwe kuri uyu wa kabiri n'abashingamateka hamwe n'abakenguzamateka bisabwe n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Haba mu kubemeza canke kwakira indahiro zabo, abashingamateka baturuka mu mugambwe SNL utavuga rumwe na leta siho bari. N'utwara uwo mugambwe Agathon Rwasa asanzwe ari cegera ca mbere c'utwara inama nshingamateka siho yari. Terence Manirambona avugira uwo mugambwe akaba n'umushingamateka w'uwo mugambwe arasigura igituma. Carahishijwe bikozwe rero mu mpisho nta nakamara kw'umuntu ajayo mu gihe bikozwe mu gihaberogo unyuranye n'amategeko yuko inama nshingamateka ikora. Ariko kandi birasangaje no kumva ko nka bene nico kiba abategetsi bakomakomeye nka bene nabo kwemezwa imbere y'urwego rutazoshobora gukurikirana ibikorwa byabo. Usanzwe iyi hari uno munsi irikerangiza ikiringo cayo iza yaba boje bakemezwa n'inama nshingamateka canke nkenguzamateka zizokurikirana ibikorwa byabo nk'uko amategeko bitekanye. Ariko siko byagenze umva rero harimo agahaze kanini cyane.
umukuru w'inama nshingamateka Pascal Nyabenda arahumuriza akavuga ko igikorwa bakoze kuva kuri uyu wa kabiri cisunze ibwirizwa shingiro. Abari bashatse kuvuga bati inama nshingamateka iri kiragenda niyo rayiza canke bitore mu bisanzwe bavuga parlement nta naho bavuga ngo parlement nouvellement élu oya bavuga parlement. Iyo bavuze parlement rero iyo hari urwego rwatowe rutararangiza ikiringo no kuvuga ko rurangura ibikorwa ukuri kwamye. Naho biruko leta nshasha irongowe n'umushikiranganje wa mbere Alain Guillaume Bunyoni ntihumuriza bamwe mu baharanira agateka kazina muntu. Abenshi bibaza igituma hagenywe uwahawe bihano na Amerika n'ibihugu vya Buraya kubera uruhara yoba yaragize mu nyango y'agateka kazina muntu kuva mu mwaka wa 2015. Maître Janvier Bigirimana aserukira umuhari mpuzamakungu uharanira ko ibintu bihinduka Tourno la page yahungiye Buraya. Harimo kwerekana yuko guverinoma yiwe igiye kubandanya ivyo Nkurunziza yakoze. Narya tuzi yuko ubu Bunyoni yarasanzwe Somambike na Nkurunziza. Ubundi butumwa bugira kabiri kumbure bishobora kuba bijanye no kwerekana yuko umugambwe CNDD-FDD ukiri hamwe. Ubutumwa bugira gatatu novuga yuko ari ubutumwa bunababaje cyane ku bantu bahohotewe, ku bantu babuza babo, ku bantu bacinyijwe, bangajwe n'intwaro. Bishobora gutuma abatavuga rumwe na leta babandanye bahohoterwa. Tukibaza yuko ivyo gutahukana impunzi vyovyo bisa nk'uko bicaye bakure nk'ukwezi. Ivyo kwibaza yuko nk'uko Ndayishimiye yabivuze ngo hobaho leta mvyeyi, vyovyo bica biba nk'umugani. Abo bategetsi bamaze kurahira, umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yaciye asohora ingingo zibiri zibagena mu mabanga yabo. Ibibanza vy'icegera ca mbere n'ica kabiri vy'umukuru w'igihugu vyarafutswe n'ibwirizwa shingiro rishasha. Abahora muri ivyo bibanza Gaston Sindimwo na Joseph Butore bagiye kuba bashinga amateka baserukira intara bavukamwo, arizo igisagara ca Bujumbura kuri Sindimwo n'intara ya Cibitoke kuri Butore. Pierre Claver Niyonkuru, Kigali, ku bw'Ijwi ry'Amerika. Tukiri mu Burundi, abayobozi b'insengero mu gihugu barimo kongera ingamba bafatira abayoboke babo mu kwirinda virusi ya corona kurusha uko leta irimo kubikora. Ibindi kuri iyi nkuru yateguwe n'Ijwi ry'Amerika rifatanije n'abanywanyi bayo mu Burundi murabigezwaho na mugenzi wacu Desire Hatungimana ari Kigali mu Rwanda. Gukaraba mu ntoke imbere yuko abantu binjira mu masengero canke mu misigiti nk'uko ubushikiranganje bw'amagara y'abantu bubitegeka biri mu bimaze kumenyerwa. Hambavu y'ivyo mu masengero amwe ya Eklezia Katolika cyo kimwe n'abaporoti bariko barongereza amategeko kuruta yo leta ihimiriza mu banyagihugu. Amwe mu maparuwase nka Bururi yarafashe ingingo zo kwicarika abakirisu basize imetero hagati yabo. Iyi ngingo itangwe kugenderwa ko mu maparuwasi menshi. Inyuma yaho bigaragaye ko hari umupadiri mugenzi wabo, Padiri Clovis Nishimwe wo muri paruwase ya Rumonge yahitanywe n'uwo mugera haraheze indwi nubwo ubushikiranganje bw'amagara y'abantu utamuvuze. No mu maparuwase yo muri diocese ya Bujumbura nayo nuko nyene. Paruwase Kanyosha yarasanuye isengero kugira ironke ahigabaniriza intebe zirundanye mu isengero. Bagira ko bongereza imisa zija kuri 5 zahora kuri 4. Abana babaye barahagarikwa kuza gusenga kuko bigoye ko bakurikiza amategeko. Padiri Mugiraneza Toma ayirongoye arasigura izindi ngingo zafashwe kuri amwe mu maradiyo akorera Bujumbura. Hari n'izindi ngingo twafashe mugabo nizo batubwiye haba muri leta haba muri Eklezia Katolika zo kureka amanama adakenewe, zo kutagenderanira ngo tuve ngaha tuje mu yandi madiyoseze tuje kuramukanya canke baze kuturamutsa kuko yoba intango inyenda muvano yo guhana ico kiza. Amakuru duhabwa n'abakunzi b'Ijwi ry'Amerika nuko mu masengero yaba ay'abaporoti nka Life Center iri muri quartier Nyakabiga mu gisagara ca Bujumbura nahone igerageza gutandukanya umuntu n'uwundi iyo bicaye mu isengero. Ku isengero y'umwungere mwiza Bomberger mu buraruko bw'igisagara naho ni nkuko amakuru duhabwa na bamwe bahasengera nuko hari misa zibiri. Abantu barenga 7,000 bahasengera bagabuwe mu kubiri bivanye nuko iyo sengero isanzwe itunganijwe mu burongozi bw'abakristu. Gutyo abakristu ntibaheza ngo bahurire mu misi imwe. Ikindi abakristu ntibagiherezanya agakoko batangiramwe imperezwa nk'uko vyahora. Barahaguruka bakagasanga aho kashizwe kugira batereremwo imperezwa zabo.
bamwe mu bakristu bayaze n'isoko ryacu ariko batatanze ijwi bavuga ko bashima izo ngingo zafashwe mu masengero amwe kuko zituma baja gusenga atamakenga bafise yo kuhandurira umugera wa corona. Mwishirahamwe rihurikiyemwe amasengero amwe CNB babona ko ari ngombwa indongozi z'amasengero zitaye hamagara y'abantu. Umunyamabanga mukuru muri iyo shirahamwe Silvestre Bizimana yabivuze mu nama yabaye kuri wa gatanu uheze mu guhimiriza abajejwe intwaro ku ngingo zo gukwirikiza amabwirizwa y'isuku. Mu bintu amashengero n'amadini bajejwe harimo n'iby'amagara y'abantu, kuko umuntu kubemera tuvuga ko umuntu akwiye gutera imbere mu buryo bw'impwemu, umushaha n'uburyo bw'umubiri. Mu rurimi rw'abanyamahanga rw'igifaransa le développement holistique, no kuvuga umuntu atera imbere mu bico byose. Hama kandi twisunze na Yesu yari afise ministeri yo gukiza abantu, yarasengera abantu. Hama kandi ntidushobora kuvuga ubutumwa ngo abantu babwumve bagwaye. Ubutumwa dutanga nuko hari inyigisho nyinshi zica ku binyamakuru ico bita les réseaux sociaux, tugahimiriza abantu ko badakwiye gukurikirana inyigisho zica kw'ivyo binyamakuru. Kindi twagomba gusaba nuko ubushikiranganji bw'amagara y'abantu no kugwanya sida bukwiye kuza buratanga inkuru kenshi kugira ngo abene gihugu bamenye uko ibintu byo kugwanya ico kiza biriko biragenda. Ariko rero amasengero menshi biracagoranye gushiraho ingingo zituma abantu bategerana. No mu misigiti y'abayisilamu nubwo basenga bafukamye agahanga karaba hasi bakanacishamwo bagahagarara, babegeranye ku mirongo basanzwe batondako. Zimwe mu nsiguro zitangwa na bamwe mu ndongozi z'amasengero n'ubuto bw'amasengero, bigatako ntibashobora gukora imisa nyinshi kubera ubukene bw'abayisoma. Umunyagihugu atashimye gutanga ijwi ku isoko ryacu abona ko heshi mu masengero abantu bakirundana kubera leta itarashinga nk'itegeko ko abantu bategerezwa gusiga imetero hagati yabo no kwambara agafukamunwa nk'uko vyashinzwe n'igisata ca ONU cita amagara y'abantu OMS. Umwe mu ndongozi z'umusigiti nawe abona ko bitoroshe gutandukanya abantu bagiye gusenga mu gihe basanzwe batama babikurikiza mu manza zikibandanya zikogwa nk'iz'ubugeni canke izo kuganduka. Vyongeye iyi ndongozi ibona ko atamakuru baronka ahagije kugira bashobore kuyabwira abo barongoye, ariko bamwe barigwanako. Amakuru dukura ku isengero ry'umwungere mwiza Bomberge nuko kuri wa kabiri w'indwi heze bikoze kuri umwe mu baganga bahasengera kugira sigurira bamwe mu bakristo barongoye abandi mu migwi ikoranira mu makartier ibijanye n'uwo mugera n'ingene boshira mu mwete wo kuwirinda. Kugeza ubu abantu bamaze gutangazwa n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu ko banduye umugera wa corona baharugwa ku 144, ariko amakuru dukura mu banyagihugu nuko harabo bimaze kugaragara ko banduye umugera ariko ntibatangazwe n'ubushikiranganje, mbere hakabamwo nabumaze guhitanira ubuzima bwabo. Banywanyi b'Ijwi ry'Amerika, uretse kutwumvira ku mirongo ya FM, ku mirongo migufi ya shortwaves, kuri Facebook na internet mushobora kutwumva biciye ku matelefone yanyu ngendanwa. Kuba twumva muri Tanzania muhamagara ku nimero guteranya 2 5 5 4 1 2 ubusa 1 ubusa 6. Abatwumva muri Kenya namwe mugahamagara kuri guteranya 2 5 4 2 ubusa 5 2 9 3 2 9 kuri mwe mutwumva muherereye muri Amerika muhamagara kuri guteranya 1 3 5 1 9 9 9 5 1 8 5. Ijwi ry'Amerika ryongeye kubashimira kuba mudahengeshanya kuryumviriza. Ijwi ry'Amerika ni radio yanyu. radiyo ijwi ry'Amerika Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Ibiganiro byacu birakomeje. Umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu Human Rights Watch wasohoye raporo ivuga ko leta y'u Burundi idatanga amakuru ashingiye ku kuri ku bijyanye n'icyorezo cya virusi ya corona. Uwo muryango uvuga kandi ko iyo leta idatuma abaganga n'abaforomo bahangana mu buryo bukwiye n'icyo cyorezo. Mugenzi wacu Fidel Nyongabo yavuganye mu kanya gashize na Emery Pacifique Igiraneza uyoboye umuhari w'ibikorwa nkundagihugu MAPU Burundi Buhire, ari mu gisagara cya Manchester mu gihugu cy'Ubwongereza. Atangira avuga uko abona ibyatangajwe na Human Rights Watch.
iyi raporo ya Human Rights Watch ni raporo ije ivuga byinshi cyane mu byo twavuze kubera yuko ibi babigira babanje gufata umwanya babajije abarundi benshi ariko twe turabarundi tubibamwo ibishika tubibona dufise inshuti n'imiryango muri ico gihugu abandi babayo no kuvuga yuko ibi byose bigwa muri iyi raporo n'ukuri gusa mu gihugu c'u Burundi iyi ngwara ikikiza cari gikwiye guhagurukirwa hakaboneka abahinga koko babimenyereye bofasha leta y'u Burundi kuko biragaragara yuko leta y'u Burundi uretse ko yabifashe minenegwe itazi neza n'ibikwiye bikenewe gukorwa kubw'ivyo yorekera ikibanza abahinga b'abarundi n'abanyamahanga bobafasha kuko mu by'ukuri iyi raporo murabona namwe yuko iteye ubwoba ibabaje kandi Uburundi bwari kuronka ubufasha nk'ubw'ibindi bihugu byose bimeze nk'Uburundi vyaronse. Ariko leta y'u Burundi iravuga ko yashizeho uburyo bukwiye bwo guhangana n'ico kiza mu gutanga inyigisho zikenewe ku bajejwe amagara y'abantu mu kugerageza gupima abantu gutanga ibikoresho vyo kwikingira ku bajejwe amagara y'abantu hamwe no gufasha abanyagihugu kugerageza kwirinda kuwo mugera ukwiragira. Ku bwanyu ntibikwiye no kubw'iyo raporo ibinebagura? Mu by'ukuri leta y'u Burundi cane cane abanyepolitike ivyo bavuga yuko bafashe ingamba zikwiye ni imvugo yo guhenda abanyagihugu ariko abanyagihugu barabona yuko atari vyo. Henda guhe akarorero wovuga gute yuko mu gihugu c'u Burundi wafashe ingamba zikwiye mu kiza candurira kwegerana ariko utigeze ufata ingingo zo kuza abanyagihugu kwegerana. Mwarabonye ingene mu gihe c'imyiyamamazo y'amatora abanyagihugu bagenda bafatanye binjanyemwo nk'amafi. Mwarabonye yuko iyo ngendo yabandanije mu gihe c'amatora. Mwarabonye yuko iyo ngendo yabandanije mu gihe co kwimika umukuru w'igihugu mushasha. No kuvuga yuko ko kuvuga ni kimwe gushira mu ngiro kikaba ikindi. Rero biragaragara abaganga tuvugana baratubwira yuko atabikoresho bafise vyo kwikingira bo nyene ubwabo. Hari ibikoresho bagomba kuronka bidasa n'ivyo abanyagihugu bakoresha mu kwikingira, nta bihari ivyo bikoresho. Ibintu bikenerwa kugira ngo imiti ikoreshwa mu gupima iboneke nta biriho. Murazi yuko hariho n'ibitaro abatwara ibitaro bandikiye leta bayinginga bati duhe ubufasha kugira ngo dupime abantu kuko turafise abantu bafite ibimenyetso. Ntaco bigeze bishurwa kiretswe gutukwa ku mbuga ngurukana ubumenyi n'abaserukira leta. Mu make rero ni imvugo yo kubesha. Ico twohanura abarundi ni ukwiba ko kwikingira ku buryo bofata basi impanuro z'ishamwe mpuzamakungu z'amagara y'abantu kubera yuko leta yoyo biragaragara ko kumbure idashaka ko imenyekanisha ibara ririko riragwa mu Burundi kuko twese turafise ababanyi turafise inshuti zimaze kwicwa n'iki kiza mu gihugu c'u Burundi ariko leta bemera ko bubahuka ngo babivuge. Leta iravuga ko yashizeho n'umurongo udatangisha amafaranga abantu bashobora guhamagara ko mu gihe bafise ivyo bibazo bibaza ko baba bafise nk'uwo mugera. Uwo murongo bukora? Uretse ko abo tuvugana benshi bagerageje guhamagara uwo murongo byabagoye kuronka ubafasha. Jeje nyene ubwanje uno munsi nyene nahamagaye ujya murongo ntiwarengana. Sinzi yuko ari kubera nari kure ariko ico novuga nuko naho hatobaye umurongo abanyagihugu barazi aho baja bakeneye ubufasha bwo kwa muganga. Ikibabaje nuko aho kwa muganga ubwo bufasha butariho. Leta gushika ubu yemeza gusa abantu 144 ko ari bafise umugera wa corona, gihe umuntu gusa umwe ari we amaze gupfa. Ibiharuro nk'ivyo mubibona gute? Leta irafise ububasha bwo gusohora ibiharuro byose yifuza kandi kenshi ibiharuro bene ibi biba birimwo imvo za politike zituma bitangwa uko byatanzwe. Ariko reka ndakubwire twebwe mu muharima Burundi buhire twarigeze kugira umwimenyerezo abantu bamwe bakabaza bateranya abantu bazi bo nyene ubwabo abantu bari proche nabo bafise ivyo bimenyetso bagwaye bari mu bitaro. Hanyuma
dusanga birarenga ibitigiri vyariho ico gihe. Ariko ico ngomba kuvuga niki nuko ugiye ukabaza abaganga, urabibona muri raporo ya Human Rights Watch, abaganga bafise ubwoba bwo kukubwira, bavuga bati turabivuze ariko ntudukwegere ngo utuvuge kuko leta yarabujije yuko ibi bintu bimenyekana. Muri make rero isinzi ry'abantu bariko barapfa mu gihugu c'u Burundi bafise ibimenyetso bigaragaza iyi ndwara ya COVID, mugabo kubera badapimwa ntibishobora kumenyekana. Mu gihugu ukurikije raporo ya leta y'u Burundi birateye ubwoba kuko bakubwira yuko hafi Uburundi bwose iki kiza atakirimwo. Mugabo iyo turavye muri raporo y'u Burundi bakubwira ko intara nka za Rutana, Bururi, Ngozi, Muyinga ibi ata umuntu n'umwe yoba agwaye iki kiza coronavirus. Ariko waraba ibinyamakuru nka SOS Media gisanzwe kiri Burundi ugasanga kikubwira yuko imuyinga ibara ryaguye mu bushikiranganje bw'amagara y'abantu imuyinga basaba yuko boronka ubufasha bubafasha gupima iyi ndwara. Murabona muri raporo Ingozi yuko muri prison no mu bitaro vy'Ingozi hariho ibimenyetso nk'ibi by'abantu benshi bagwaye, ariko waraba kuri raporo ya leta y'u Burundi izi ntara zose zirera, nta mumwe agwaye arimo. Mu kwezi kwa kane leta y'u Burundi yashizeho ivyo isaba ko ibibanza bijejwe ubuvuzi vyo kurikiza mu kwishura kuri COVID-19. Yamara muri iyi raporo ndabona ya Human Rights Watch ivuga ko abaganga batangaza ko babibwiwe mu kwezi kwa gatandatu. Ku bwanyu ni kubera iki vyafashe ico gihe? Ibi ni akamere kabi k'ingene amategeko atangwa mu bisata vyose vya leta. Nivyo kuri ko leta y'u Burundi yatanguye gufata ingingo no kwita zibayabaye zidakwiye kuva mu kwezi kwa gatatu, kandi hariho amatangazo yabaye, ariko abajejwe ibisata vyo mu magara y'abantu ntibigeze bahabwa urukurikirane rw'ingene ibintu bigiye gukorwa n'ibikoresho bashaka kuba bafise kugira ngo bashobore kurwanya iki kiza. Aha rero ngira ngo iyi raporo ico ishaka kuvuga nuko abantu bamwe bamwe bo mu magara y'abantu cane cane abakora kuri iyi ndwara mu buryo buhafi baronkejwe ivyo bagomba kumenya inyuma cane yuko amatangazo ya leta ashiraho ingamba bari bafashe ubwa mbere, inyuma cane yuko ivyo vyari vyabaye. Ni ukuvuga yuko hagati yuko leta itangaza mu kwezi kwa gatatu nuko igerageza kubegeranya ngo basigurire ico bokora, haciye amezi menshi batazi ico bari bukore n'ico bareka. Ariko rero abaganga b'abarundi n'abaganga bavyize n'abaganga barose ico bafasha bari kugira ico bashitseko. Murazi yuko leta yateye akagere ishamwe mpuzamakungu ry'amagara y'abantu, aribo bantu kw'isi yose bariko barafasha ibihugu mu kugira ubumenyi bukwiye bw'ingene bogwanya ikiza. Murumva rero yuko abo baganga baratereranywe, bateranwa na leta, babura uwo bambaza. Nico gituma tontangaza iyi raporo ivuga yuko ataco bafashije. Indongozi z'amasengero mu Burundi sata ca Ecclesia